Мин онно холумтан оннугар сыстаммын, ийэ буор хотунтан эрчим уох ыламмын, өрөөбүт уоспун дьэ өлөн төннүөҕүм, үөскээбит үйэбэр үтүөтүн төлүөҕүм. Мин аныгы үйэ киһитэ, итэҕэйэбин син биир, сир-халлаан уонна күн алтыһар албастарыгар, икки атахтаах ууттан, уоттан, буортан арахсыбат тутулугар. Итэҕэйэбин сахам айыыларыгар, олох устун араҥаччылаан илдьэ сылдьар өбүгэлэрбит үҥпүт үтүө күүстэригэр. Итии хааннаах, эйэҕэс сүрэхтээх, мин биир дойдулааҕым. Билэҕин дуо эн олоҥхо оҕото буоларгын, омуннаах олоҥхо оҕото буоларгын? Эн олох иһин одьунаас охсуһууҥ, эн уҕараабат сырдык ыра санааҥ, эн татыарыйбат далай тапталыҥ барыта олоҥхоҕо маарынныыр. Ити сир аҥара күүстээх, Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу, ити туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан, эн өрдөөҕү өбүгэлэриҥ эбиттэр, эн өлөрүйбэт төрүттэриҥ эбиттэр. Хатыҥ удьурхай уктаах, кунан кутуруга кыыннаах, хоодуот саханы санатар, сахам сытыы быһыччата, аал уоту тигинэтээри, алаһа дьиэни сырдатаары, тымтык тыыран дьырылатар, тайах сүлэр киис таҥастыыр, кыргыһыыга кынаттанар, кынчааллаах кыргыһыыга саараама атастаспаппын, сахам бүрэ баһаҕа. Кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам мандаар саҥата, кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин сырдык эрдээх хоһуун санаалыыр, кини миэнэ барха баайым, кини өлбөт мэҥэ мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм соргум. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллан ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын, эйигинэн этиэм диэммин, эйигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Атын чараҥ күөх намчы, сэбирдэҕин сиккиэрэ, дойдум, Таптыыр Чурапчым дорообото тут эрэ, ыраах сылдьар ыччатын, ыалын, дьонун ахтара, төрөөбүт Чурапчытын төннөн көрүөх буолара. Эмиэ хочом мутукчам күөҕэр сылдьар күннэнним, герой дьонноох Чурапчым тумулугар үктэнним. Дьиэ-уот киирэн киэркэйбит, дэриэбинэм кэҥээбит, сайдан испит бэлиэбит саҥа тутуум элбээбит. Өрө күүрэн үлэлиир, өҥмүт кэлбит дьиҥ чахчы. Сайдар Сахам сирин биир саҥа киинэ Чурапчы! Олорун дьоннор эһиги даҕаны кэрэни айа тута. Аныгылыы ракета былыргылыы.